Milo eSwatini. Libutfo Ndlamadoda linge-372 labatawutsatsa lesifungo embuko kwengwenyama lamuhla wena phakathi. Bayethe wena phakathi. Right! Attention! Raise up for the oath. Raise up! Mina ngiyafunga ngiyaqinisa ngithi ngitawethembeka futhi ngitithuba ngekweqiniso kuyo inkosi Msatho wesithathu. Nakuwo onke amakhosi kanye nebabusi labatawubekwa emva kwakhe. Kuthi ngitayisebentela inkosi Mswati lesithathu ngekwethembeka. Ngaso sonke isikhathi. Lapho ngisasebenza ngaphasi kwemnyango wekulungisa nekuqondzisa timilo eSwatini. Ngiyathembisa ukuthi ngitawulandzela umtsetfosisekelo welive. Umtsetfo lwengamele kulungisa nekucondzisa timilo eSwatini. Naleminye imitsetfo yelive lekhona. Naletaba khona ngekuhamba kwetikhatsi. Ngiyethembisa ukuthi ngitakwenta konke lengithunywa kona. Ngumphathi wemnyango wekulungisa nekucondzisa timilo eSwatini. Kanye nalaba lababekwe ngetulu kwami. Ngisasebenza ngaphasi kwalomnyango. Inkosi ngiside. Inkosi ngiside. Bayethe wena phakathi.